Bwskang ADC chongmari o jeska phano kwplai wngnani bagwi phan thonwi chaitogwi tongo hasteni BJP rok. Chwng nugwi mankha Tripura hasteni koyekjona so-called content creator hinai, nayok da hinai, naiki da hinai, tamo hinai borokno kunu chabwi maya. Salbrumno promotion, promotion, promotion. Boni video kunu kwrwi. Salbrumno promotion. Abo hai borok tini BJP ni wngwi campaign khlai tongo. No nugwi mankha na o salnwi saltamo. Tabuk chini borokni areas ni development no nugwi ang belai no surprise wngwi thangkha. Agile kisa phano omtwi haiya. Chwng Facebook o, Instagram o nukmani Tripura haste o kwbangma develop khlaikha. Aboni bagwino ADC o bo triple engine tuna nango hwnwi content creator hinjaknai rok promote khlaimani. Obo kwbang kwbang rang rwui, lakh lakh rang rwui promotion khlai tongo, digital election campaign khlai tongo. Omo bo chini borokno use khlaiwi chwng nugwi mankha, srai srai khe alada borokno khlaiya, chini borokno Facebook page o nai di, kwbangmano khailaijak. Promotion, thikno promotion khaima kahamno, hai phano tam saide man. Tripura hasteni Kaubru ni actress ni sinijaknai Rungthang Reang. Je bo promotion video khlaina thang tini, tamo tei video khlainai, tamo tei advertise khlainai, bo sak se sawi manya. Phiyaba bono puila saliya, omo hai script, obo hai. Jephuru on the spot o omo hai, omo hai, omo hai sanai hinwi promote khlainani bagwi video script yapharjakha, aphuru bo luku bwskango eba joto cameraman rok bwskango ihi hinwi maliya. Muchungya phano shoot khaina nangkha. Omono hinmano jabardasti eba scam khlaimani. Tamni hwnkhe oboni twino Rungthang Reang srai srai sakha je a promotion video khlaimani omo kunu ani chaya kwrwi. Tamni hwnkhe obo ang sawi manya, puila khlai swkang ro offer phaikha, bo offer no accept khlailiya, yagulo tei khoroksa bung tamjani bo bini through twi phaikha, bo saimaya promotion twma video saboni campaign hinwi. Phiyaba paithago bo sawi mankha srai srai BJP ni election campaign, digital election campaign hino abono bo abo khlaithani o paithago bo sorry sankha luku bwskango. Norok khnaina di bini khuktwi srai srai tam hinwi sakha. Jotono saja kaham. Ang tini video ma snammani karon hinkhe nang nukmai khna, social media o, Insta wngtho, Facebook wngtho keha video viral wngtongha. Abo video hinkhe Nadusa bai aini video, BJP no twi video khemo. Hinkhe je video no twi ang to kok sanai, ang tini nang bai kok buino share khenai hiye ang video ma snamha. Ma hinkhe kok bui saya khe to bini to siya le koi ma wngha. Abo wngmi ang to o nang bai kok bui share khenai, ang bai ma wngha. Abo video kheni swkango aini thio promotion video khe yagnai hiye call sok phai ha do. Call sok phai hwnkhe aini no chaya, ang mano twiye promotion video khe yagnai, abo ang sung yang thaha. Hinkhe ang pho thik ase promotion video kheya balu haba ang pho sa thangye khe phaigana no waring tongmo free ba hine ang thangha. Thangha hinkhe ang siya mano twiye promotion video khe yagnai do. Thang phu pho se siya kho, ang lama o pho se siya kho. Hinkhe on spot o sukye camera ro ready khe nai se wngha. Hinkhe ang khe bacha tongha. Ang le kma kok sa yagnai hin sung tongha na koi. Video o brwi kenwi nang mi hin sa o na koi. Hinkhe ang pho loge rini hino thangjaha. Pal rini hino. Hinkhe video rok pa khe man bo se ready wngha. Tarpor khe hai ang le kmano kok sanai hin ang pho sungha. Sungha hinkhe brano ani phone o script ri ha. Hinkhe script khulogye pore nai hinkhe BJP ni wngtha do. Hinkhe hai bo video, abo video khe swkang, aini thio abo video offer sok phaimo se swkang advance. Aphu o ang kheya, abo BJP ni video hino ang kheya. Direct mana kheha, hihi aini family pho Motha se, hinkhe ang phono Motha. Abo bo ang bodima video le kheya hino advance aini thio offer sok phai phu o ang mana khe paimo se do. Hinkhe aphu o khe ang sungya mani thangha, abono aini chaya wngha, ma twi promotion video khe yagnai ang sungya mani aro on spot sukye siha. Hinkhe script pore pain por pho mana khenai de kheya de wngtha swkang, ma khenai borok pho kwbangma. Hinkhe ang pho sa mane mana khe phi khe gothiya ding phi thangno jaga ro suphiye hinkhe chungye ang pho wngkha tongthoya ding tongthoya ding no loge riha swkang. Arpho ang aroni rang khwa bo chaya. Ano orde je matang khathiya role khathiya pho nung mayo, but ang aini kok bui aini wngkha bai khe sa tongo aroni rang ang khwa bo chaya. Hinkhe pal ripai phaiha, hinkhe arphuh ang video paiwi pho saha, mane advance ani thwi offer sukphaima se ang le khe ang thamse, ama hinkhe ang body ma khe hinkhe controversy khlainai ang, obviously ang sio, aboni bo ye. Hinkhe wngkha tongthokya aboni horo phaiwi pho video khe paiwi pho ma khemo chaha, ang nije nije no thwiwi mutrwi thang yang tongha. Je uansukmo abo din kheno wngha. Ang khenai hinkhe aini account no ang upload khe kamo. Je ang aini thwi offer sukphai phuh no ang accept khe video khe upload khe kamo. Arphuh ang kheya. Arphuh o khe ang siya mani thangha, thangye on spot o siha, abo bo ang mana khemai ang thaha. Arphuh aini no chaya, ang full details siyawi thangmon bo aini no chaya wngha ro, abo bo ang jotono khoma sayo. Arphuh ang sidok ele kheya, ang si hankhe loge loge no direct mana kheri khamo. Jemon aini thio first ang aini thio offer sukphai pho reject khemdi keno, arphuh opho ang reject khe khamo. Aro suye simi ang mana khe thoyang thami ang bo e khe paiha. Abo bo e ordik bru khe asuk khe hamya saha je lekha pora tongye pho, boni khe siya rok din khe samung khe mik mangmi onek no sayo ha. Arphuh ang kunu reply rimai ang toha, ma hinkhe aini no chaya ba ang gosio, abo bo ang maha bo samai ang tha, arphuh ang mane aini account no upload kheya, abole aini video ya. Abo bo e ang nangno sirin chumole bo se ang aroni rang kho abo chaya, ang siya ya mani thanga promotion video kheni hiye on spot o suye se ang sio, abo bo e bono aini sirimung jotono.